ныбджэгъур зыщыпсэурэр. Зы лӏырэ зы шъузрэ щыӏагъэх. Кӏали пшъашъи яӏагъэп, язакъоу псэущтыгъэх. Чэщ горэ пчъэм къытеуагъэх. Хэт ар? джагъэ лӏыр. ӏофшӏэныр ары. Сиунэ сыщыпсэунэ сшӏоигъоу сыкъэкӏуагъ, джэуап къытыжьыгъ пчъэм къытеуагъэм. Усщыкӏагъэп, ыӏуагъ бысымым, гъолъыпӏи сиӏэп. Етӏани пчъэм къытеуагъэх. Хэт ар? упчӏагъэ лӏыр. Тэры, къызэдаӏуагъ мэкъэ заулэ. Щытхъур, насыпыр, мылъкур, тыкъыпфэкӏуагъ. Шъукъихь, шъукъихь, бэу сигуапэ, шъузэрэфаем фэдизэ шъуис. Сиунэ ины, гъолъыпӏэр хъои, шъушхыни, шъузэшъони, шъущызгъэкӏэнэп, шъузымрэ сэрырэ щэхъу унэм исэп. ӏофшӏэныр о уиунэба зэрысыр? Егъэшӏагъоу щытхъуми, насыпыми, мылъкуми. Сыд ащ есшӏэщт? Къыӏухьагъэти, къизгъэхьагъэп. Ащыгъум тэ тиныбджэгъу зыщыпсэурэм тыкӏон. Яӏуи, щытхъур лъагэу, насыпыр дахэу, мылъкур фэшӏыгъэу лӏыр алъыбанэзэ ӏукӏыжьыгъэх.